Semuanya itu kesenangan hidup di dunia. Dan di sisi Allah ada tempat kembali yang baik. Katakanlah, mahukah aku kabarkan kepada kamu apa yang lebih baik dari semua itu? Bagi orang yang bertakwa disediakan di sisi Tuhan mereka syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya dan pasangan-pasangan yang suci serta redha Allah. Allah Maha melihat akan hamba-hambanya, yaitu orang yang berdoa, wahai Tuhan kami telah beriman, maka ampunkanlah dosa kami dan lindungilah kami daripada azab neraka. Juga orang yang sabar, orang yang benar, orang yang sentiasa taat, orang yang menginfakkan hartanya, dan orang yang memohon keampunan pada waktu sebelum fajar. Allah menyatakan bahawasanya tidak ada Tuhan selain Dia. Demikian juga para malaikat dan orang yang berilmu, bahawa Dia berdiri dengan keadilan. Tidak ada Tuhan melainkan Dia, Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Sesungguhnya agama di sisi Allah ialah Islam. Tidaklah berselisih orang yang telah diberi kitab itu, kecuali setelah mereka memperolehi ilmu kerana kedengkian di antara mereka. Barang siapa mengingkari ayat-ayat Allah, maka sesungguhnya Allah amat cepat perhitungannya. Oleh sebab itu, jika mereka membantah kamu, maka katakanlah, aku telah berserah diri kepada Allah dan juga orang-orang yang mengikutiku. Dan katakanlah kepada orang-orang yang telah diberi kitab dan kepada orang-orang buta huruf, sudahkah kamu menyerah diri? Maka jika mereka menyerah diri, bererti mereka telah mendapat petunjuk. Tetapi jika mereka berpaling, maka sesungguhnya kewajipan kamu hanyalah menyampaikan, dan Allah Maha melihat akan sekalian hamba-hambanya. Sesungguhnya orang-orang yang mengingkari ayat-ayat Allah dan membunuh para nabi tanpa hak dan membunuh orang-orang yang menyuruh manusia berbuat adil, maka ancamkanlah kepada mereka dengan azab yang pedih. Mereka itulah orang yang telah terbatal amal perbuatan di dunia dan di akhirat, dan mereka tidak akan beroleh penolong. Tidakkah kamu memperhatikan orang-orang yang telah diberikan bahagian kitab? Mereka diajak kepada kitab Allah untuk memutuskan hukum di antara mereka. Kemudian sebahagian daripada mereka berpaling serta menolaknya. Hal itu adalah kerana mereka mengatakan, kami tidak akan disentuh oleh api neraka, melainkan beberapa hari sahaja. Kerana mereka telah diperdayakan di dalam hal agama mereka oleh karangan-karangan mereka. Maka bagaimana ketika mereka kami himpunkan pada hari yang tidak diragukan terjadinya, dan kepada setiap seorang diberikan balasan yang sempurna sesuai dengan yang telah dikerjakannya, dan mereka tidak dizalimi. Katakanlah, wahai Tuhan pemilik kekuasaan, Engkau berikan kekuasaan kepada siapa yang Engkau kehendaki, dan Engkau cabut kekuasaan daripada siapa yang Engkau kehendaki. Engkau muliakan siapa yang Engkau kehendaki, dan Engkau menghinakan siapa yang Engkau kehendaki. Di tangan Engkau sahaja adanya segala kebaikan. Sesungguhnya Engkau Maha berkuasa di atas segala sesuatu. Engkau memasukkan malam ke dalam siang, dan Engkau memasukkan siang ke dalam malam. Dan Engkau keluarkan yang hidup dari yang mati, dan Engkau keluarkan yang mati dari yang hidup. Dan Engkau memberikan rezeki kepada siapa yang Engkau kehendaki tanpa perhitungan. Janganlah orang yang beriman menjadikan orang kafir sebagai pemimpin, melainkan orang-orang yang beriman. Barang siapa berbuat demikian, nescaya dia tidak akan memperolehi apapun dari Allah, kecuali kerana menjaga diri daripada sesuatu yang kamu takuti daripada mereka. Dan Allah memperingatkan kamu akan dirinya, hanya kepada Allah tempat kembali. Katakanlah, jika kamu sembunyikan apa yang ada di dalam hatimu, atau kamu nyatakan
Allah pasti mengetahuinya. Dia mengetahui apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Allah Maha berkuasa atas segala sesuatu. Pada hari itu, setiap seorang akan mengetahui di atas kebajikan yang telah dikerjakan, dihadapkan padanya. Demikian juga di atas kejahatan yang telah dikerjakan. Dia berharap agar sekiranya ada jarak yang jauh di antara dia dengan amal kejahatannya itu. Dan Allah memperingatkan kamu akan dirinya. Allah Maha Penyayang terhadap hamba-hambanya. Katakanlah, jika kamu benar-benar mencintai Allah, maka ikutlah aku. Nescaya Allah menyintai kamu dan mengampuni dosa-dosa kamu. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Katakanlah, taatlah kamu kepada Allah dan Rasul-Nya. Jika kamu berpaling, maka sungguh Allah tidak menyukai orang yang kafir. Sesungguhnya Allah telah memilih Adam, Nuh, keluarga Ibrahim dan keluarga Imran melebihi segala umat, iaitu sebagai satu keturunan yang sebahagiannya adalah berasal daripada sebahagian yang lain. Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Ketika isteri Imran berkata, "Wahai Tuhanku, sesungguhnya aku bernazar kepadamu, anak yang ada di dalam kandunganku menjadi hamba yang mengabdi, maka terimalah daripadaku. Sesungguhnya Engkau yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui." Maka apabila melahirkan anaknya, dia berkata, "Wahai Tuhanku, sesungguhnya aku telah melahirkan anak perempuan, padahal Allah lebih mengetahui apa yang dilahirkannya itu. Dan anak lelaki tidaklah sama dengan anak perempuan. Dan sesungguhnya aku memberinya nama Maryam, serta aku memohon pelindunganmu baginya dan anak cucunya daripada syaitan yang terkutuk." Maka Tuhannya terimanya dengan penerimaan yang baik, membesarkannya dengan pertumbuhan yang baik, serta menyerahkan pemeliharaannya kepada Zakaria. Setiap kali Zakaria masuk menemui Maryam di mihrab, dia dapati makanan di sisinya. Dia bertanya, "Wahai Maryam, daripada manakah ini kamu perolehi?" Maryam menjawab, "Makanan itu daripada Allah. Sesungguhnya Allah memberi rezeki kepada siapa yang Dia kehendaki tanpa batas." Di sanalah Zakaria berdoa kepada Tuhannya. Dia berkata, "Wahai Tuhanku, berilah aku keturunan yang baik dari sisimu. Sesungguhnya Engkau Maha mendengar doa." Lalu diseru malaikat sedang dia berdiri solat di mihrab, "Sesungguhnya Allah menyampaikan kabar gembira kepadamu dengan Yahya yang membenarkan sebuah kalimah daripada Allah, yang menjadikan ikutan, kemampuan menahan diri, dan seorang Nabi di antara orang yang soleh." Dia berkata, "Wahai Tuhanku, bagaimanakah aku akan mendapatkan seorang anak sedangkan aku telah tua dan isteriku pula seorang yang mandul?" Dia berfirman, "Demikianlah keadaannya. Allah berbuat apa yang Dia kehendaki." Dia berkata, "Wahai Tuhanku, berilah aku tanda." Dia berfirman, "Tanda bagi kamu adalah bahawa kamu tidak berbicara dengan manusia selama 3 hari, kecuali dengan isyarat, dan sebutlah Tuhan kamu sebanyak-banyaknya, serta bertasbihlah pada waktu petang dan pagi hari." Dan ketika malaikat berkata, "Wahai Maryam, sesungguhnya Allah telah memilih kamu, menyucikan kamu dan melebihkan kamu di atas segala perempuan seluruh alam. Wahai Maryam, taatilah Tuhan kamu, sujud dan rukuklah bersama orang-orang yang rukuk. Itulah sebahagian dari berita gaib yang kami wahyukan kepadamu, padahal kamu tidak ada bersama mereka ketika mereka mencampakkan pena mereka. Siapakah di antara mereka yang akan memelihara Maryam? Dan kamu juga tidak ada bersama mereka ketika mereka bertengkar." Ketika malaikat berkata, "Wahai Maryam,
bahawa Allah sampaikan kabar yang menggembirakan kamu tentang sebuah kalimahnya daripadanya, namanya Al-Masih Isa putra Maryam, seorang yang terkemuka di dunia dan di akhirat, serta dia juga termasuk dari orang-orang yang didekatkan. Dan dia akan berbicara dengan manusia ketika masih di dalam buayan dan ketika sudah dewasa, dan dia termasuk di antara orang yang soleh. Maryam berkata, "Wahai Tuhanku, bagaimana mungkin aku akan beroleh seorang anak padahal tidak ada seorang lelaki pun yang menyentuhku?" Allah berfirman, "Demikianlah Allah menciptakan apa yang dia kehendaki. Apabila dia hendak menetapkan suatu perkara, dia hanya berkata kepadanya, jadilah, maka jadilah sesuatu itu. Dan Allah akan mengajarkan kepadanya menulis, hikmah dan isi kandung Taurat dan Injil. Dan dia menjadi rasul kepada Bani Israel. Sesungguhnya aku telah datang kepada kamu dengan membawa satu tanda dari Tuhan kamu, yaitu aku dapat membuatkan bagi kamu daripada tanah liat berbentuk seperti burung. Kemudian aku meniupnya, lalu ia pun menjadi seekor burung dengan izin Allah. Aku juga boleh menyembuhkan orang yang buta sejak dari lahir dan orang yang berpenyakit kusta. Aku juga boleh menghidupkan kembali orang yang mati dengan izin Allah. Aku juga boleh memberitahukan kepadamu apa yang kamu makan dan apa yang kamu simpan di rumahmu. Sesungguh pada demikian itu adalah suatu tanda bagi kamu, jika kamu orang yang beriman." Dan juga sebagai seorang yang membenarkan Taurat yang diturunkan sebelumku, dan agar aku menghalalkan bagi kamu sebahagian yang telah diharamkan kepada kamu. Dan aku juga datang kepada kamu dengan membawa suatu tanda daripada Tuhan kamu. Kerana itu bertakwalah kepada Allah dan taatlah kepadaku. Sesungguhnya Allah itu ialah Tuhan aku dan Tuhan kamu, maka sembahlah Dia. Inilah jalan yang lurus. Maka ketika Isa merasakan keingkaran mereka, dia berkata, "Siapakah yang akan menjadi penolongku?" Untuk Allah, Hawariyun berkata, "Kamilah penolong-penolong Allah, dan kami juga telah beriman kepada Allah. Dan saksikanlah sesungguhnya kami adalah orang-orang Muslim. Wahai Tuhan kami telah percaya kepada apa yang telah Engkau turunkan, dan kami telah mengikuti Rasul-Mu. Oleh itu tetapkanlah kami bersama golongan orang yang menjadi saksi." Dan mereka itu pun merancangkan tipu daya, maka Allah pun membalas tipu daya, dan Allah sebaik-baik pembalas tipu daya. Ketika Allah berfirman, "Wahai Isa, aku mengambilmu dan mengangkatmu ke sisiku, serta menyucikanmu daripada orang-orang yang kafir, dan menjadikan orang-orang yang mengikutimu mengatasi orang-orang yang kafir sehingga ke hari kiamat. Kemudian hanya kepada aku tempat kembalinya kamu. Lalu aku berikan keputusan tentang apa yang kamu perselisihkan. Maka adapun orang kafir, maka aku seksa mereka dengan azab yang sangat keras di dunia dan di akhirat, sedangkan mereka tidak beroleh penolong. Dan adapun orang yang beriman dan berbuat kebajikan, maka dia akan memberikan pahala kepada mereka dengan sempurna. Dan Allah tidak menyukai orang yang zalim. Demikianlah kami bacakan kepadamu sebahagian ayat-ayat dan peringatan yang penuh hikmah. Sesungguhnya perbandingan Isa di sisi Allah seperti Adam. Dia menciptakan Adam dari tanah, lalu berfirman, jadilah, maka terciptalah dia. Kebenaran itu datangnya dari Tuhanmu. Kerana itu janganlah kamu termasuk orang-orang yang ragu. Kemudian sesiapa yang membantah kamu dalam hal ini setelah kamu memperoleh ilmu, katakanlah, marilah kita panggil anak-anak kami
dan anak-anak kamu, isteri-isteri kami dan isteri-isteri kamu, kami sendiri dan kamu juga. Kemudian marilah kita bermubahalah agar laknat Allah ditimpakan kepada orang yang dusta. Sesungguhnya ini adalah kisah-kisah yang benar. Tidak ada Tuhan selain Allah. Dan sesungguhnya Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Kemudian jika mereka berpaling, maka bahawa sesungguhnya Allah Maha mengetahui akan orang-orang yang berbuat kerosakan. Katakanlah, wahai ahli kitab, marilah menuju kepada satu kalimah yang sama antara kami dan kamu, bahawa kita tidak menyembah selain Allah, kita tidak mempersekutukannya dengan sesuatu pun, dan bahawa kita tidak menjadikan suatu sama lain Tuhan-Tuhan selain Allah. Kemudian jika kamu berpaling, maka katakanlah, saksikanlah bahawa kami adalah orang Muslim. Wahai ahli kitab, mengapa kamu pertengkarkan tentang Ibrahim, padahal Taurat dan Injil diturunkan setelah dia? Apakah kamu tidak berfikir? Itulah kamu. Kamu berbantahan tentang apa yang kamu ketahui. Tetapi mengapa kamu berbantahan juga tentang apa yang tidak kamu ketahui? Allah mengetahui, sedang kamu tidak mengetahui. Ibrahim bukanlah seorang Yahudi dan bukan seorang Nasrani, tetapi dia seorang yang lurus, Muslim. Dan dia tidak termasuk orang musyrik. Orang yang paling hampir kepada Ibrahim ialah orang yang mengikutinya dan Nabi ini serta orang-orang yang beriman. Allah adalah pelindung dan penolong orang-orang yang beriman. Segolongan daripada ahli kitab inginkan sekiranya mereka dapat menyesatkan kamu, padahal mereka tidak akan menyesatkan melainkan dirinya sendiri, sedangkan mereka tidak menyedarinya. Wahai ahli kitab, mengapa kamu mengingkari ayat-ayat Allah, padahal kamu mengetahui? Wahai ahli kitab, mengapa kamu campur adukkan yang benar dengan yang batil? Kamu sembunyikan kebenaran, padahal kamu mengetahuinya. Dan segolongan ahli kitab berkata, berimanlah kamu kepada apa yang diturunkan kepada orang-orang beriman itu di siang hari, dan ingkarilah di waktu petang agar mereka kembali kafir. Dan janganlah kamu percaya selain kepada orang yang mengikuti agama kamu. Katakanlah, sungguh petunjuk itu hanyalah petunjuk Allah, bahawa akan diberi kepada siapa seperti apa yang diberikan kepada kamu, atau mereka akan dapat menyanggah kamu di sisi Tuhan kamu. Katakanlah, sungguh kurnia di tangan Allah, Dia berikan kepada siapa yang dikehendakinya. Allah Maha Luas lagi Maha mengetahui. Dia tentukan rahmatnya itu pada siapa yang Dia kehendaki, dan Allah memiliki kurnia yang besar. Di kalangan ahli kitab ada orang yang jika kamu amanahkan harta yang banyak sekalipun, dia akan mengembalikan kepada kamu. Dan ada di kalangan mereka yang jika kamu amanahkan 1 dinar pun, dia tidak akan mengembalikannya kepada kamu, kecuali jika kamu selalu menagihkannya. Demikian itu ialah kerana mereka mengatakan, tidak ada dosa bagi kami terhadap orang-orang buta huruf. Mereka mengatakan hal yang dusta terhadap Allah, padahal mereka mengetahui. Bukan begitu, sebenarnya barang siapa menepati janjinya dan bertakwa, maka sesungguhnya Allah menyintai orang-orang yang bertakwa. Sesungguhnya orang yang memperjualbelikan janji Allah dan sumpah-sumpah mereka dengan harga yang murah, mereka itu tidak mendapat bahagian di akhirat. Allah tidak akan menyapa mereka, tidak akan memperhatikan mereka pada hari kiamat, dan tidak akan menyucikan mereka. Bagi mereka azab yang pedih. Sesungguhnya di antara mereka ada segolongan yang memutarbelikkan lidahnya membaca kitab, supaya kamu menyangka itu adalah sebahagian daripada kitab, padahal itu bukanlah dari kitab. Dan mereka juga berkata,
itu daripada Allah, padahal itu bukanlah daripada Allah. Mereka mengatakan hal yang dusta terhadap Allah, sedangkan mereka mengetahuinya. Tidak mungkin bagi seorang yang diberikan kitab oleh Allah serta hikmat dan kenabian, kemudian dia tergamak berkata kepada manusia, jadilah kamu penyembah aku, bukan penyembah Allah. Tetapi dia berkata, jadilah kamu Rabbaniyin, kerana kamu mengajarkan kitab itu dan kerana kamu selalu membacanya. Dan dia tidak pula menyuruh kamu menjadikan para malaikat dan para nabi sebagai Tuhan. Patutkah dia menyuruh kamu menjadi kafir setelah kamu menjadi Muslim? Dan ketika Allah mengambil janji dari para nabi, manakala aku memberi kitab dan hikmah kepada kamu, kemudian datang kepadamu seorang rasul yang membenarkan apa yang ada pada kamu, hendaklah kamu bersungguh-sungguh mempercaya kepadanya dan juga menolongnya. Allah berfirman lagi, apakah kamu setuju dan terima perjanjian dengan aku atas demikian itu? Mereka pun menjawab, kami berikrar. Allah berfirman lagi, jika demikian bersaksilah kamu dan aku juga menjadi saksi bersama kamu. Kemudian sesiapa berpaling setelah perjanjian itu, maka mereka itu orang-orang yang fasik. Maka mengapa mereka mencari agama yang lain selain agama Allah, padahal apa yang ada, apa yang di langit dan di bumi berserah diri kepadanya, sama ada dengan rela ataupun terpaksa, dan hanya kepadanya mereka dikembalikan. Katakanlah, kami percaya kepada Allah dan kepada apa yang telah diturunkan kepada kami dan yang diturunkan kepada Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub dan keturunannya, dan kepada apa yang diberikan kepada Musa, Isa dan para nabi-nabi daripada Tuhan mereka. Kami tidak membeza-bezakan seorang pun di antara mereka, dan kepadanya kami berserah diri. Barang siapa mencari agama selain agama Islam, maka dia tidak akan diterima, dan di akhirat kelak dia termasuk orang yang rugi. Bagaimana Allah akan memberi petunjuk kepada suatu kaum yang kafir setelah mereka beriman serta mengakui bahawa Rasul itu adalah benar, dan bukti-bukti yang jelas juga telah sampai kepada mereka? Allah tidak memberi petunjuk kepada orang yang zalim. Mereka itu balasannya ialah ditimpahkan laknat Allah, para malaikat dan sekalian manusia. Mereka kekal di dalamnya, tidak akan diringankan azabnya, dan